T'as une relance qui va jusque l'attendre. Je vais au mieux t'attendre. Mais Duracell. Je mets la radio à Calais. Mais on. Tu vas le voir et puis ils vont tous se calmer. Tu vas nous revenir avec 4 H dans le crâne. Ça je doute. Et on priera pour toi. Même les abeilles en concentration. Claireau moi. Merci. Non mais si tu veux on peut se faire une pipe avec une bouteille de... Une pipe à où? T'as vu? Qu'est-ce que tu mets de si tu me mets de l'air de la plus ici, moi ça m'intéresse pas vraiment. Non mais... Bah, l'Oderlight alors. Où? Ah non, ils viennent de Bruxelles, mon gars. Là, tu viens de rater un accent, là. Est-ce que tu vas là? Ton accent. Une pipe à où avec quoi, tu disais? D'abord, je vais aller chercher du petit bois. Non mais on va dans la nuit avec. Michael, Michael, t'as vu? Il va pousser. Regarde Denis. Il fait mon homme. Ah non, il se fait de l'air. Et ça commence à vachement à brûler parce que... Oh là, faut cramer. Mais c'est la meuse ça. Ça c'est la meuse. Eh, regarde bien. Attends. Ça va être filmé ici. Libre, Belgique, ok, d'accord. Le coup... Comment est-ce qu'il s'appelle, lui? C'est pas épervier, c'est l'autre. là. Non, la boule de Avec son riz, là. Ah, c'est trop tard, ça fond. Ils sont blés. Non, ils ont fait un truc avec le foulard génial. Ouais, refais-nous le foulard. Attends. Ouais, c'est trop tard, il n'y a pas besoin de foulard ici. Pour amorcer. Ouais, on a eu une moi aussi, hein, je peux fouler. S'il te plaît. Épervier. S'il vous plaît. Épervier. Fais pas chier ce nom-là, bordel. C'est pas ce que là qui va avec ça. Épervier. C'est du gamboulé, normal. Ouais, on va prendre. Tu en prends une C'est génial. La caméra, tu vois, la chanson c'est pour la caméra. Chier, c'est que des plans de merde. C'est intellectuel pour eux. Je sais pas, je suis trop. Déjà, c'est le mec ici, il se fracasse pour ses gazettes. Et Oh, pas les fleurs, hein, Mike. Essaye de les mettre en boule, sinon sinon ça va s'envoler. trop intellectuel. Moi, je respecte les plans des autres. De l'origine, t'as quoi? L'écho de l'investissement. T'as pas la blonde, là. Magnifique ça. Allez, vas-y. Quand t'actives le feu, c'est magnifique. Ok. Attention, caméra. C'est fait. Crédit. Go. Merde, t'es con. Arrête, salaud, regarde. Elle est folle. C'est génial. Quand elle s'y met. Magnifique ça. Ah, c'est beau. Non, c'est beau. Le violon, cette fois-ci, qu'on va passer. C'est beau, c'est tout, c'est ça. Plus de femmes aussi. Ou alors tu bouffes à l'alcool. Moi j'ai connu ça. Pas de son bouquin ou. Rien comme alcool. Comme alcool, non. Comme bouquin. Un petit point trop. Un peu trop. Trop sous glace. Ah, connaisseur quand même, hein. Mike, regarde le ciel. Là, non, à gauche. À gauche. Oh, de martien. Là, une étoile là. Chanter le brasset autour du feu. Et à toi cette chanson, toi l'Auvergnat qui sans façon m'a donné 4 bouts de bois quand dans ma vie il faisait froid. Ce n'était rien qu'une chanson. Ah, certain? Ouais, certain. Voilà, dans le brasset, t'as aussi les sabots d'Hélène. Les sabots d'Hélène. Et t'es tout crotté. Gainsbourg, c'est lui qui a écrit la feuille au nord. C'est d'après Cosmas, c'est Yves Montand. La plus belle de brasset. Mais Gainsbourg l'a lancé La alors. chanson Hein. de l'Auvergnat. Ça, c'est la Non, on est... Non, il a fait une autre. Qui s'appelle... Comment ça s'appelle encore? Les feuilles mortes. Colonie de vacances. Merci maman, merci maman. Tous les ans, on voudrait que ça recommence. Et les petits connaissent ça. Il était un Petit navire qui n'avait jamais navigué, qui n'avait jamais navigué. Ah non, mais j'attendais les paroles. Et tape.
Allez, moi je vous dis bonsoir. Bonsoir. Bonne soirée. Mardi, certain. Mardi, y a pas de problème. Enfin, moi, je viendrai avec ma femme. Ben, moi aussi, je suis. Et j'espère venir avec un copain aussi qui est entraîneur comme chanteur. Donc, Ah, voilà. Mon ben, maman. je vais me demander si c'était pas l'autre qui revenait avec un impact. Mon mamour. Ben, style. Mon maman. Il s'appelait Stuart. Allez. On peut faire signer la guitare. Non, il y a un truc. Oui, Ah, bah si, bah attends, 2 secondes, on recommence. Les années ont passé, toi n'as-tu jamais pensé à te marier? De toutes les filles qui vivaient ici, tu es la seule sans Two Boys. Two Boys, non? C'est qui? Comment est-ce qu'il s'appelle? Je sais pas. C'est bon. Il y a toujours de beaux yeux. Ne rougis pas, non, ne rougis pas. Tu aurais pu rendre un homme heureux. Moi, Céline, toi qui es notre aîné, toi qui fus notre mère, toi qui l'as remplacé, as-tu vécu pour nous autrefois, ne sans jamais penser à toi? Non, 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 ne rougis pas, non, ne rougis pas. Tu as toujours de beaux yeux. Ne rougis pas, non, ne rougis pas. Tu aurais pu rendre un homme heureux. Un petit peu mieux, un petit peu mieux. Il faut sortir par là, eux. Il était quand le docteur l'a prise avec tes bras, que j'aurais pu être ma sœur. Mais quand on s'aperçut, j'avais quelque chose en plus. Trop petit. Ah ouais, bah, ils s'en sont aperçus quand même si c'est petit. Ils me baptisèrent alors Moi je l'ai ici, mais c'est en CD.